Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Gurub sáti ókkol bála asó buli acá gorí, incállah, bála asó, alhamdulillah, jazakumullah khair. Ekkán rekod boito sair, onora iyanor zodi zetará bidiyo banai, tará rekod bair gorí dile fariba, osubida nai, mani ejazot asé. Ki hoito sair, añárar hás gorí kemfor mazé ekkán dase beci obosta háraf de dahá za de, ki hoile, ek lombor mazé ze alem ulama ókkolottu maf sair, onora dase bezar no óiyo. Hás gorí onorar ekkán hosúri deki de, ki hoile, zedún niki dana bebsa asé, iín onora goitto ejazot de fán ói zargói, hono doór de no. Kintu kiyólla hoile, zedún onora jolta gorór, joltar mazé thiañ foicá tulor, fottóm cúrur mazé taráre sura buli hoi, tará fottóm cúru zedún WY bese, híinore tuáñra dawot do. Híinottú thiañ tulíre uggúa muc fo, yáke goru fo. Híin loi fore tuáñra jolta goró. Ar zedún thiañ sanda goré, ítara tuáñrattú liste táke fottí bollokor mazé, dana biyari ókkolore tuáñra iín córiyote jaiz hén hoó fán ói giyé goi, kiyólla tará thiañ dile 5,000, 10,000, 20,000, 15,000 thiañ de. Tóile híinor zoriya hítara buzé de ki añárar gún jaiz. Noóile madrasar mazé lor kiyá, moulovi ókkole sanda goitté óile añárar eçe kiyólla aiyé. Fottóm cúrur mazé dam híin táke, oinno maincé dile 200, 300, 500 thiañ de, ítara dile 5,000, 10,000 thiañ de. Hétolla meherbani gorí óre, onora ziín niki madrasar mazé sanda gorór, onora hás gorí WY re onora dase jaiz diye fán ói giyé goi. WY onora besibolla ejazot diye fán ói giyé goi. Ziyáne córiyote jaiz hén hoó fán ói giyé goi. Kiyólla zedún eçe kemfor mazé madrasa soler, eén uggúa moulovi hoi no faribo, WY thiañ loiyóre madrasar mazé no gola de hén uggúa moulovi hoi no faribo. Hás gorí híinor hárami, híinor zoriya moulovi ókkol zehén mori zargói. Ar héçe fuain dóre ziín fonná farar, fuain ókkolore zodi mottabor mazé hána házar de óile, iíno mori zargói. Héçe uggúa alem óile añárar mosjidor mazé hoiyé. E alem híin uçíyore, e hárami geda híin hái fuain híine zodi uçíbo, fuain híine zotuk loi biya goríbo, fuain híine jahal bonibo. Nize bade moulovi sáb uggúa nize bade wazor mazé cúk goré biyan di hoiyé. Kintu hoót asé, eçe hás gorí zedún niki kemfor mazé góno góno madrasa zedún asé, beggúne thiañ sanda tulédde bana WY r górot. Ziín niki zar boliya bese, ítara lebar goré, hítara thiañ beci de de, tará héçe aiyóre ki goré? Sanda goré. Ar sura mata liyo tarár mata. Tará eçe de asé, ar de asé, kurbainna goru aille, muc ainle 4 lak thiañ, 3 lak thiañ di dhoóñr dhoóñr muc ane. Tóile manúic ókkol WY r zoriya, manúic eçe beggún mamala zedún ór, ín beggún WY r zoriya ór. Yá ekkán. Ar dui lombor mazé onora zedún mosjid madrasar mazé ziín alem ulama ókkol asó, onora jahátor sombonde zodi, onora zodi híyan zodi beci boyan zodi gorí dile fuain zaibogói, madrasa bondo ói zaibogói, en mone gorór falla. Te yián zedún hás gorí fuain ókkol, madrasar fuain ókkol añáráre nize bade hoódde ki, añára zaibolla toiyar, fottí madrasar fuain de, hoicca hoicca juan juan fuain ziín asé zaibolla toiyar, kintu ki tarár ustad ókkole ki no hoódde ki, yián zaile cóhid óibo, yián jahad foros óiye, jahad wajib óiye, añáráttu zaibolla tuáñráre ezazot diya zar, en honó uggúa aleme no hoór. Te hé hísabe zetará niki mani eilla waz duwar mazé thiañ diyóre moulovi aníyore zetará in surki mani, ze rul mani ibále waz goró en hoilé em lain loi goródde. Zikká icára goré, híkka loi goródde. Hétolla añáráttu hás gorí átot fót dóri hoi, onora alem ulama ókkol, añárar zedún e kemfor mazé, onora madrasa goitté goitté ebbe fottí bolloke bolloke gorór. Tuáñra din Islam basai faribá de yián añárar dilor mazé no aiyér. Kiyólla hén hoilé, endilla zodi muúntu ar zodi 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór, tar fore hoilé manúic oddók foijjonto iín manúic mani hondilla zaibo iín Allahu alom zane, yián hoitó no sair. Ehón dehór, onora madrasa gorór, moulovi sáb ór, fottí madrasar mazé fonná forer, moulovi híine luwar geran zadi gíri rakíyore iman basai no faribó, eçe kemfor mazé ze hálot soler. Kiyólla iman basai no faribó hoilé, madrasat forer de híine madrasat forer, híine biya gorí ódde zoutuk tuwar, eçe maiyafuain foñtot ódde doriyar mazé beggún morer, murat ferat mori zargói, yá ekkán. Ar maiyafuain de eçe neeliyore, ze maiyafuain de zindilla gorí ódde, giya racon surate za fore, ges surate za fore, falan surate, en gorí gorí añára zindigi eçe félai ditam né. Hás gorí yián daitto onorár none, alem ulama zedún asé, muháddis mufti ókkol asé, onorá kempos zindigi gorí gorí tuáñra zindigi félai bolla acá goró niki? Muúmikká jenerecon gura gura masum baiccá ókkol uçíbo de, inor hálot keén óibo yián onorá báfon né? Bana modorasa gorí óre fet falibólla, añára eçé giya ba beggúne enjoi sóori gorí fet falibólla, eén hoói zodi ar onorá moloi ókkole sai táke de óile, ar mastor ókkole sai no tákibo né, amam ókkole sai no tákibo né? E hás gorí yíanolla buli, hás gorí añátot fót dóri hoór, alem ulama ókkol tuáñra Kuran hádisore cúndor gorí e hotágan buzóiya. Ki modorasa foráiyoré, eçé eéngorí, toboligor jomat gorí goríyoré, eéngorí zodi añára sibi dóri boi tákile, eçé muúmikká iman añára keéngorí basai faijjúm. Eçé muúntu uçédde nosol iínoré añára fit gorí beggún imandar boni zaibói. Ki yían bála buzor, naki añára decót zaibolla, decót zaibolla fikir goródde yían bála buzor, onorá yían buzí so. Ehón age toboligor jomator mazé beci cúndor añára Bormar mazé dekí de, uggúa maincé thiañ dile íba kiyór thiañ, manúic íba ki ham goré yían sa. Ehón fottí bollokor mazé jomat ola zaile bad de de harot. Ó de dabori bái asé, ítar mazé rata kura dibo, bade de asé, ítar mazé barani, bad de noile rata kura dile, noile ítar mazé báttun foóñsai di. Tóile eçé 3 din aiyók, silla jomat aiyók, dibo de dana biyari de de. Ar zodi mostura asé, jomat kodun asé, 5 din na, 3 din na, maiyafuain loi, morotfuain loi aiyé, gór gór barane, aijja ítarot, hailla ítarot, de de hare, foila sátor mazé ítarot. Zibá dana biyari asé, étarot. Te dana biyari ítarar mazé thiañ un diyóre háile ítara báttu, ítara ki zehennum ki mori zargói, ki ziyata ór, onora báfi so. Eçé aññí ziín hoór ín fottí bolloke bolloke asé, fottí bolloke manúic íbaye tin zilla háçe jubba gaa diyé, híbar fuaye danar bebocá goré. Íba mosjidor mazé uçí dhoóñr dhoóñr matibo, boyan dibo. Tóile endilla hálot ziín soler, muúmikká añárar hálot hondilla óibo, ki bana modorasa forai foraiyóre, baade hítarattú thiañ loi, dabulibar thiañ loi loi, añára modorasa solaiyum. Tóile naki muúmikká añárar decór mazé zaiyóre nizor hammún nize goríyóre decót zaibolla, nizor muúmikká nosol aibó de, añárar nosol ziín edún aibó, e nosollún ki basaiyóre, iman basaiyóre jonnotor torof foóñsibó, yián behétor óibo, onora báfi so. Yián mor torfóttu házar házar, onorattú maf somor, kintu mor torfé hoóde hotá no, kintu mui uggúa amam manúic hísabe hotá un hoómot yián hotá hóraf ór, kintu dile bordac no óiye de, sóke dekí bordac no óiye de tálla, anuwala ummot zedún aibó, muúmikká zeto añára kempor mazé zodi intu muúntu ar 4 bosór ók, 3 bosór ók, 2 bosór táke de óile, mane beci manúic ki ói zaibo, jahaliyot boni zargói de, kiyólla hoilé intu hodún manúic de asé doriyat mori zargói, ar hodún faki hoçé zargói, Amerika zargói, kessú Kanada zargói, kessú Australia zargói, kessú mouloi ókkol zargói héçe bútore. Te héçe ki dekké héen hoilé, hítarar nosol muúntu aibó de ín hondilla óibo, ki iman loi tái faribó, ki no faribó. Tóile eçé hodún uikká uikká zargói de ín. Te muúntu uçédde gura gura fottí bosóror mazé 32,000 fuain ódde. Ínor hálot hondilla óibo. E kempor mazé hono homan uggúa maiyafuattú dhattá hána no óile fuain ói no fare héen hoódde. Tóile dhattá hána zaibo fore thík, giya de asé, dhattá hána sára de asé, hono kessú gorí no fare, noóile fuain ín no tulé no fare. E hálotor mazé enjur ham óilde hámaka hono surotore maiyafuainnún beforda ón. Nelon to muúmikká nosol aibó de nosol duún hondilla óibo, onora báfi soónne. Añára modorasa jomat ola zodi siyolor gira di na luwar gira diyóre geran zadi zodi rakí dile mane iman basai faribó né so. Mogor kintu sereçattú oindóri aiyé goi, añára ódode uán loi boi táki. Hás gorí yíanolla onora golti óile maf gorí diyo, hotá hóraf ór, kintu añára muúntu aññí ze buzá buijjí, muúntu zodi eilla 2-3 bosór táke de óile kempor mazé, muúntu Allahu alam, Allah zane, morile iman loi moron asé, añárattú bicí bára asé. Kiyólla añára nizor decót accílam, decór mazé age jomat ola zaile, mane manúic íbare saito óibo, ki ham goré, ki goré, ki no goré, manúic íba sai baade, aldol goré de manúic óile íba kura loliyó cúni háito de. Yá bola héndilla no óile. Jomat ola yó eddilla, modorasar mouloi yó eddilla. Ede beggún hono keñsa hono bat nai. Hé hísafe añárattú e hotágunore bicí bicí gurutto don sa. Zodi ke bái endilla gurufor mazé asé de óile, hono bidiyo banai fare de óile, rekod yián bidiyo banai ore rekod tán bair gorí di fariba. Hono osubida nai, yiánor torfe ezazot asé. Toi bicí hotá hoó félai. Te golti óile maf gorí diyo, kilifo lamba gorí ekkán di, bec no di. Tóile hás gorí, ere hás gorí zedún añárar bollok asé kempot, 33cán kempor beggúnor bútore, fottíganor mazé bezal, itara WY yián zodi bondo óito, añárar bout foijjonto imanor bútore gi óito. Kiyólla hoilé mouloi ókkole de asé, Tiañ ziín der híin zedún der hédun taráre dawot de de, aró cúndor gorí dawot de, ettóre tará fottí górot tará za de dekí de, hána hábaile tará hába, ze honó kessú goillé tará goré, híin loi tará buzé de ki añárar tiañ zaiz, córiyote zaiz, noóile moulovi ókkol lor kiyá, lor kiyá hotá yián añára nize bade hoóito, hoilé uddú hotá yián de añárar tiañ zaiz noóile híin lor kiyá itará. Tóile sañda goitté óile foila fottón tarár gún. Te ei tolla buli hoté soidde, añárar hoté e hotá añára beci beci añárattú golti, onora beaddobi óile maf gorí diyo. Hoté lambui, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.